кӧгге улуғ чазыда киріліп, сӱліп ойлап киледір. Ізебі чох Ай Толай улуғ чазыда кӧр киледір зе. Ат тарғызып ил, арам ағаштың ыстында тур чады отса, тидір. Сағын харап тур чатсаң, холың сел чазы сейіле тӱзіп парған. Ала харахха пір дее ниме кіріп таппаан. Ікі холахха ниме іспин турған, тидір. Ирнің кӱлӱгі Ай Толай архы сағы сағын харах турыбысхан. Озағы сағы сағында ах чазы хуба сіліс тӱс парыбысхан чадыр. Пір не пала харах кӧріп таппаан, ікі хулахха пір не испеен. Чӧрібізерге турғанда, хайда-хайда ханат табызы халып, хур кӱн тӧзі кӱлібіскен. Ала харахха кіріп, олох тапхан хан тигірнің ол парында. Азыр ханаттығ хара кӱрең ат ылап-солап сип оды. Ханат пазының чалын частаң. Харахтап кӧр тапхан Ай Толай хан тигірнің парының хар ханаттығ хара кӱрең ат ылап-солап сип киледір. Ханат пазының чалын частап, хур кӱн тӧзінің хыбын толып чайылыбысхан. 60 сӱрме тарғызына чайылып, арғы сіліг хыстың чахсызы ханҷа чых. Ырын ырлап, кӧгін кӧглеп ойлат киледір. 50 сӱрмезін чайыл парыбысхан хыстың кӱлӱгі ханҷа чых. Эзіріг уғаа улуғ аттың олбу-солбу сағырсыны сабыл киледір амды. Кӧгін чирдең кӧгенек чирге чапсырай учхан ат кӱлӱгі. Кӧрім хайым аразында кӱнге чир часха Ай Толайды кӧре сип турды. Кӧрім хайым аразында ханаттығ хара кӱрең ат чапсыра учуп киледір. Ай Толайды кӧріп, кӱнніг чирдең сибіскен. Алыптығ нымах кизегін толдырған Хакасияның чон артизі, Николай Фёдорович Катановтың адынаң хазна сыйының лауреаты, Пётр Васильевич Курбижековтың адынаң сыйыхтың лауреаты, ӱлгерменің хоос устағҷызы, хайҷы-нымахчы, хакас чонының поғдархазы Кӱчен Айчарых Сайын. Изеннер, аарлығ республика синінде иртчеткен «Ине тілі 2023» марығның араласчылары паза аалҷылары. Піс сірерні чылығ удурлапчабыс. Здравствуйте, уважаемые участники и гости торжественно-заключительного мероприятия республиканского конкурса «Ине тілі 2023». Чыл сай республика синінде иртчеткен «Ине тілі» марығны Хакас Республиканың национальнай паза территориальнай политиказының министерствозы, ӱгредіг паза наука министерствозы, Хакасиядағы тіл, литература паза наука істезіг институды, хакас тілін хайраллир паза тилідер региондағы «Ине тілі» халых пірігізі иртірчелер. Республика синінде иртірілчеткен марығның тӧстегҷізі Зинаида Андреевна Чертыкова полча. Айа сабызарға кирек мында. Улуғ кізі, улуғ хозым итчеткен ӱчӱн. Пӱӱн пістің мында аалҷы полчалар, че прайзы ла аалҷылар пӱӱн читпееннер. Че андағ даа полза, піс оларны сахтапчабыс. Пӱӱн піске алып килерге кирек Хакас Республиканың национальнай паза территориальнай политиказының министрінің орынҷызы Юрий Карпович Чертыков. Хакас тілін хайраллир паза тилідер региондағы ине тілі халых пірігізінің кнезі, Хакасиядағы тіл, литература паза тархын наука істезіг институдының устағҷызы Нина Семёновна Майнагашева паза учёныйлар ӧмезі. Пу марығ чииттерні паза олғаннарны хакас тіліне кӧніктірер, хакас чонының фольклорын, алыптығ нымахты хоза ӱгренер паза чонның хоос сӧзін тилідер пӧгіннең иртілче. Пӱӱл марығда республиканың 10 школазының 75 палазы араласча. Оларны ая сабызынаң удурлирға кирек. Мында хай пірее сидіксіністер пол парғаннар, пӱӱн пістің прайзы ла марығға читпееннер, че андағ даа полза, марығ ізіг, хазыр харбазығда парар. Ирткен чылларнаң кӧрзе, ине тілі марығда чӱзер палалар араласханнар. Олар хакас чонның алыптығ нымахтарын ӧтіре хығырғаннар паза алайда толдырғаннар. Албынҷы, Айдолай, алыптығ нымахтар хоостыра чайаачы тоғыстар турғызылған, хоостар чайылған. Пӱӱл дее марығ араласчылары олардаң халбастар. Пӱӱн мында алыптығ нымахты хығырған соонаң аны хобыра чоохтирлар. Чарадыңар пӱӱн таныстыр саларға сірерні пу марығның чарғыҷыларын. Чарғыҷылар кнезі, хабарҷы, блогер, кибелісчі, Россия чайағҷылар, че мында писательлер пас салтыр, пірігізінің кізізі, ине тілі халых пірігізінің араласчызы Сибдей Том. Чарғыҷылар ӧмезі, филология наукаларының кандидаты, фольклорист, Хакасиядағы тіл, литература паза тархын наука істезігліг институдының наука тоғынҷызы Юлия Иннокентьевна Чаптыкова. Филология наукаларының кандидаты, фольклорист, Хакасиядағы тіл, литература паза тархын наука істезіг институдының наука тоғынҷызы Евгения Семёновна Торокова. Филология наукаларының кандидаты, фольклорист, Хакасиядағы тіл, литература паза тархын наука істезіг институдының наука тоғынҷызы Наталья Владимировна Майнагашева. Пӱӱл ине тілі марығда араласчалар Ағбандағы ӱзінҷі, 22-ҷі, 24-ҷі ортымах тиксі ӱгредіг школалары, Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас национальный гимназия-интернады, Азах сӧӧктегі 11-ҷі саннығ ӧӧн школазы, Бондаревтегі ортымах тиксі ӱгредіг школазы, Венедикт Григорьевич Карповтың адынаң Пыдырахтағы ортымах тиксі ӱгредігліг школазы, Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адынаң Ӱс Чулдағы ортымах тиксі ӱгредіг школазы, Хызыл Харасуғдағы ӧӧн тиксі ӱгредіг школа, Николай Николаевич Катанов, прозынчам, Николай Николаевич Коковтың адынаң Тоғыр Чулдағы 16-ҷы саннығ ортымах школазы. Пу чайаачы ӱгренҷілерні удурлап, хол сабыңар. Аарлығ пістің араласчылар паза аалҷылар. Амды піс алыптығ нымахты хобыра чоохтаан марығны тес тартхан хоостыра пастирбыс. Алайзар піс пастағы изерісті, пастағы сынны тартып алған араласчыларны хығырчабыс. Удурлаңар ізіг ая сабызынаң. Асочакова Диана, сигізінҷі класс. Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас национальный гимназия-интернады. Изеннер. Чир пастап пӱт парғанда, чылтыстар хада тирең полыптыр. Ах чарыхтың алтында арғал чон чуртап пастаан. Алты азыралап ӧс парған ах сынның алты чирде. Алты азыралап ах тӱскен ах талай суғның хазында, арғалах ах сын алтында. Аймах кӧп малны оттап турадыр ах талай суғның хазында изебі чох чон чуртаан. Хадарған кӧп малына оттирға от читіспинчеткендег, чуртапчатхан чонға чуртабызар чир ас полған. Арғалах ах сын кистінде Кирім сын турчадыдырлар. Кирім сынның ӱстӱнде алты хурлах суны, алты хурлах ах хаязы пар, алты хурлах ах хаязы. Чарып алаңнап турадыр Пулуттығ чахсы кӱнде пулут орап иртчедідір. Хадарған малның ээзі, халых чонның ханы-пигі. Алты хула сыны ах сабдар аттығ, арығ сіліг пиҷең арығ полған. Ададаң хада сыхханда, ӱстӱнде улуғы пар. Арығ сіліг хыс кізі иҷең арығ полған. Алтында кічіглері 6 частығ оол полған. 6 частығ ир чахсызы арғазына кип киспеен. Аранчыла ат чахсыны алтанып чӧргелік полған. Хадарғанның хыс кізі санын алып чӧредір. Харағы сіліг чонына хан полып чарғысал турадыр. Иртен чылың иртері ирікпин чуртап турадырлар. Чылыхпин назына сығара чылыхпин чуртап турадырлар. 6 частығ туңмалары аал аралап чідедір. Улуғ аалның істінде олғаннарнаң ойнап чідедір. Аранчыла ат чахсыны 6 частығ оол туңмалары. Арғазына кизер кип сура чоғыл. Алтанып мӱн чӧрерге ат пирде сурабаан, иртен парған хыс чахсызы. Изебі чох пиҷең арығ, ир пол парза, ибіріліп айланчадыдыр. Алғыс. Диана, тохта, тохта. Чарир ба сағаа сурығ пирібізерге? Алыптығ нымахты ӱгренчеткенде кем сині ӱгреткен? Иҷем, паза Татьяна Фёдоровна. Татьяна Фёдоровна ӱгреткен. А чатхан сабарға кем ӱгретче? Евгений Улугбашев. А чоохтап пир, син хайдағ алыптығ нымахтың ӱзігін толдырдың? Мин Албынҷының. Албынҷыны? Аха, че. Алғыс ползын. Ізіг ая сабызынаң мындағ матыр хызыҷахты. А тесте пістің ікінҷізі кем парча ни? Кем пістің ікінҷізін? Мында тест хоостыра пістің сых хорыхпа. Чоохтап пир, хайдағ чирде чирліг полдың, хайдағ школаның ӱгренҷізі полчазың, адың-солың кем полча? Мин Хызыл Харасуғдағы школада ӱгренчем. Адың кем полча? Минің адым Кочубеева Екатерина Игоревна. Ай, айдас хызыҷахча. Че, син піске дее ниме чоохтап пирерзің? А мин сірерге чоохтап пирем тахпахның ӱзігін, Ай Хуҷын, алыптығ нымахтың ӱзік. Іди чуртап чатханда, изебі чох Ай Хуҷын, кӧрерге сіліг кӱн харағы кӧдіріліп парчатхандах, алтын столның кистінде ас чеп одырчададыр. Ах хар сап парған ахсых чаҷызы ас тимнеп одырыбысхан. Алтын халха ачылып сых парған, Алып Хан Хыс кире ойлаан. Абахайның чахсызы изен-минді тібеен, айланып, ибірлеп арға алтында: «Ай Хуҷын, иркем кинҷем», — тіп турадыр. «Чидіңер табырах піске, чаҷыңар хайди даа полтур». Ай Хуҷын хыс чахсызы айланып сығара ойлаан. Алып Хан Хыс нигезі аның соонаң сыххан. Ойлап киліп, хыс чахсы ах ӧрге ибге кире ойлаан. Айланып киліп кӧрзе, чабал сырайлығ Хыс Хан іскіркі тӧзекте инелеп одырып одыр. Чабал сырайлығ Хыс Хан чаҷазы арығ сіліг пол парыбысхан. Хомай пӱдізін кӧрзе, хыринда чатчададыр. Изенізіп ӧскен хыс чахсызы, изен минде, иркем, теен. Чабал сырайлығ хыс хан чааҷы кізі, хайди пол парғазар? Иркем кинҷем, Ай Хуучын, хайди полар полғам? Чайаан салған синім читті, чадар тузым пол парды полар. Ирке кинҷем Хан Миргенні хараа кӧнӧрте сах полбадым. Аарлығ чахсы чуртымда ағара киринҷе чуртадым. Минің адым адалып, минің орныма халарзар. Мин чох пол парам. Ӱс тілге тиер пу чуртты туттым. Ай Хуучын, иркем кинҷем, азып-кизіп халзам, ачырғанмасча поларзар, меге чобалбасча поларзар. Ай Хуучын, иркем, тоозылбастығ астығ полыңар. Иркем кинҷем Ай Хуучын, тӱгенместіг кӱстіг полыңар. Ӧӧнек чахсы пастырбаңар, ирлік айна алдыртпаңар, иргектіге сиртетпеңер, аархы айна чиңдірбеңер. Алғыс. Екатерина, тохта. А хайдағ алыптығ нымахтың кизегін толдырдың? Ай Хуучын. Ай Хуучын. А Хан Мирген кем полча анда? Хан Мирген ол алыптығ нымахтың матыры. Матыры. Че, алғыс ползын, ай, Айдас, чахсы чоохтап пирдің. Че, пістің ӱзінҷі кем сыхча мында, хайдағ килген алып сыхча, че сых. Чоохтап пир, хайдағ чирде чирліг полдың, хайдағ суғда суғлығ полдың, хайдағ школада ӱгренчезің, абаң-іҷең кем полча? Изеннер, мин Ӱс чилдегі ортымах школадың читінҷі класстығ ӱгренізі Боргояков Тагир полчам. Чарир, чарир. Ирнің кӱлігі хулаттай, хара хула атха алтын турадыр. Улуғ хуйын чіли сығып, айланып сығып парып чададыр хулаттай. Чирнің ӱсті солып чададыр. Айланып килген турып, аттың ахсын тохтады тартып, архи-сари харап турадыр. Тилекейдің чирнің ӱсті кӧрін чададыр. Тиксі ибіре кӧріп турадыр. Хара хула аттың кӧріп, хара оды читкен чирлер хызырып, силіп кӧрін чададыр. Хара оттың читкен чирлер ах тубан, кӧк тубан оралып кӧрін чададыр. Ирнің кӱлігі хулаттай амды чир пӧзігі кирім сынға сығып, ады чох кізі алтын турадыр. Аран чулы хара хула аттың ахсын чара чайхан, чазы чалбах путха хамҷы сапхан хулаттай. Киріліп, силіп, ӱкӱс салды. Улуғ хуйын чіли ыылыбысхан, улуғ хуйын чіли суулыбысхан. Хара хумнығ чазыларда хызырып, силіп кӧрін чададыр. Чирнің ӱсті солып чададыр. Тигір пары солып чададыр. Адазының пу чирінде хара хула аттың сағбазы ӱс кӱнге сыхханҷа истіл турадыр. Тигір пары солып чададыр. Хулаттайның кӧӧскенің пазында хайзы-хайзы ырашхы чирде кӧглеп чыдып парыбысхан. Ол парыбысхан соонда адазы полған Алып Хан кин чуртап, чырғап чададыр. Ады чох кізі Алып Хан Аттың чахсызын кизіртче, кибі чох кізее кип кизірткен. Ӧріннің кӱлӱгі Хулатай 7 чылға читіп чедедір. Адазының полған Алып Хан 12 чылға читіре сығып чуртап чедедір. Ай, Айдас, хайди син піди матлама тутчазың? Син позың алып чіли, я? Кӧрчезің ол алыптарды? Кӧрчезің, я? А чох, теперь ӱс кӱн Хулатайның ыры ӱс кӱн пазынаң хайзы чирде истіл турадыр? Ол хайди ӱс кӱн истілче бе? Хайди син сағынчазың? Ырах истілче. Ырах истілче, я. Ну, я, ырах, ырах, хайзы чирлерде истіл турадыр. Че, алғыс ползын даа кир, матлама чоохтап пирді. А пістің ол туста тӧртінҷі араласчы сыхча пу алайға. Кем полҷаң, хайдағ чирдең килген полҷаң пу алып оол? Че, ирт танызаң. Изеннер. Кӧмес чағыннарах турыс. Изеннер. Мин Тадановтар родының тӧлі полчам. Фамилиям тағы харға сӧӧгіне кірче. Хара хусхун. Кӱмӱс аралии кӱн пӱткенде, алтын аралии ай пӱткенде, чис аралии чир пӱткенде, чилегленіп от ӧскенде, алнындағы тӧлнің соонда, амдығы тӧлнің алнында хара пастығ халых чон, азах алып пазар туста, аң терізі киптіг туста, пуғдай тамах чілікте, пос алтынҷа суғ хағарда, пулут аралии кӱн саларда, ах тасхылның сынында парбах пастығ пай хазыңнар найхалазып ӧзер туста, ағырығ кірбес арығ чирде, чил кірбес тымых чирде, аххан суғ тоңмас чирде, ӧлген кізі чызыбас чирде. Ах чазының ортызында, арғалығ сынның алтында, ах малның тастында, арғалығ чонының кістінде ӱс кӧкті ӧтіре ӧскен, тоғыс хырлығ тимір кӱзе ӧскен полтыр ах пойзаң чурт. Тоғыс хырлығ тимір кӱзенің сынында палыңнап тур. Тӧрт уйғахтығ малдаң полар, азыр ханаттығ хуста азыра учухпандыр тимір кӱзенің ӱстӱнҷе. Чадығанымны арғыс идіп, алты хылын ат идініп, арғазы сын ӱстӱнең арғы-пеергізін харап сынапчам. Харах читер чирлері хазар-чазар кӧрін тур, харах читпес чирлері кӧбең кӧс тартыл тур. Алты хылын чадығаннығ ӱс кӧкті ӧтіре ӧскен, тоғыс хырлығ тимір кӱзенің сынынзар хайлахтап, мин сыхтым. Че, Таданов тӧлінең Айдас оолға чоохтап пир, хайдағ чирдең килдің син? Хайдағ школаның ӱгренҷізі полчазың? Микрофонзар. Мин 24-ҷі школада ӱгренчем. Асхыста ба? Чох, Ағбан школа. А, мин сағам, Асхыста 24-ҷі школа Асхыста. Че, алғыс ползын, алғыс. Че, Айас абазының хырыннаңар пірдее андағ Айдас араласчылар сыхчатханда. Че, пістің амды пизінҷі сан парча, я, тесті. Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, мин Конзычакова Ксения, ӱзінҷі школаның главный геройы полчам. Мин «Албынҷы» сказканың главный геройы полчам. Че. Хара ханның оолдың, Хан Миргеннің хада оолдың. Парғаннар суғ хыринда олар ікӧлең. Суғ хыринда парғанда, суғды кӧр салып, хан оол кӧргенде оолды, ол суғды кӧр салып чіен: «О, пу суғды кӧрерге полған ма?» Ол суғзар кіріп, Ол теен: «Мин пу суғзар парбасым». Анаң хада парған оол теен: «Мин ол суғзар парам». Че Хан Миргеннің оолы суғ хыринзар удурып, Хан Миргеннің хада оол парғанда, суғзар кірібіскен. Суғзар кіргенде, ол хара палыхты кӧріп, хорых парған. Хара палыхты кӧріп, хорых парғанда, ол пол парған кічіҷек ах палых. Кічіҷек ах палых полысханда, хара палыхтың ізінде кірібіскен. Хара палыхтың ізінде кіргенде, таслаан аны, таслаан, хара палых аны сӱрген. Ол теен, хара палых аны сӱрген теен. Хара палых таа аны сӱріскенде, теен: «Мин сағаа чол мағат кӧзіт пирем, если син парарзың минең». Ол теен: «Че, мин синең парам». Оларға ат пирген Албынҷы тіп. Ах палых, ах кічіҷек палых сығып, Албынҷы полып алып, чолзар парған. Чолзар парғанда, ол чолды тілеп, тастар алтынзар кіріскен. Суғдың алтында кіргенде, исікті тілеен-тілеен, паза табылған. Исіксер кіргенде, анда турған ӱс азахтығ стол. Столдың ӱстӱнде полған тас. Тасты алып алып, азахты алып алып парған. Ікінҷі исіксер кіргенде, пӱӱр полған. Пӱӱрдің ізінде кіріп, пӱӱрдің ізінде кіріп, атты хада алып алып чӧргеннер. Нандыра чӱгӱргенде, сыхханда суғдаң, Хан Миргеннің оолдың кӧріп, ағаа атты пирген. Атты пиргенде, ол ағаа теен, нап-наа кібізектең тонан полған, анаң ағаа теен: «Че, параң мында, мин парғанда парғам». Че. Че, алғыс ползын. Мындағ оңдайнаң алыптығ нымах чоохтапчатханны пастағын истем. Піл полбин халдым, хайдағ чирліг полдың, хайдағ школаны ӱгренчезің полчазың? Ӱзінҷі школаны ӱгренчезім. Ағбандағы, я? А, ниме, алыптығ нымахты кем ӱгретче? Постарың ӱгренчезер бе? Ну, Анжелика Григорьевна. Анжелика Григорьевна полча. Анжелика. Анжела Леонидовна. Анжела Леонидовна. Аха, че, алғыс полғын. Мындағ пос оңдайлы кӧріс ӱчӱн алғыс, алғыс. Че, анаң андар парчабыс, пістің тесті Шырайма, Сырайма килче. Ам ох танызарбыстыр ол алыптарнаң ол чирдегі. Минің адым Арыштаев Тимур. Амдығының алнында полған полтыр. Пурунғынаң пурун полған полтыр. Хара талайның хазы чирде хара тасхыллар ӧскен чир полтыр. Айна кірбес арығ чирде, чил кірбес ызых чирде, хара тасхыл тӧзінде. Халын тайға хыринда ах алачы хыбылик, азыраан ада пілінмес, ӧскірген иҷе пілінмес, пиҷілік туңма чуртаан. Кічіг полза, час оолах полтыр, улуғ полза, сарбах хыс пала. Час орай оолах пала. Пір хонза, пір кӱн иртче, ікі хонза, ай ирткен чіли пілдірче. Тӱн хараны тӱнеп хончалар, айлығ хараны узуп хончалар, 60 чылтысты сани хончалар. Кӧгеріп таң атып чадыр, кӧстеліп полза, кӱн сыхчадыр, сарғалып полза, таң атчадыр, сағыл киліп, кӱн сыхчадыр. Іди, таң атхан тустарда, сағылып кӱн сыхчатхан туста, пиҷе туңма истіп турзалар, ат табаны тазлааны истілче. Алыптаң артых алып кізі арғалығ сынға сыхча нимес. Сарбах частығ хыс пала аны ибінің чарығынаң кӧріп тапхан нимес. Ӱрік парып, тӧзекке одыра тӱскен. Тӧзекке одыра тӱскен, анаң хайди? Иди. Иди тыңнап одырчатсалар, ат палғаҷаң алтын сарчин хыринда ат табаны тохтап, ир табан аттаң тӱзіп, азах ӱстӱне тура тӱскен. Аллығ халханы аза сазып, апчах кізі ах кӧӧрге кире салған. Ізік азып, изен пирче, ыркын алтап минді салча. Тың даа ырах чирдең нимес, читі талай чирні азыра килдім. Хара талай хазы чирде, хара тасхыл тӧзі чирде, Хара хан алыптың Хара Чылғыс хызы ирге парча. Анда чыылған алып кӱчӱннер, мында чаа Соорай оолах тӧреен тіп, аны тойға хығырарға ысханнар мині, тіп тур апчах кізі. Чаа Соорай оолахтың ады-солазы хара аттығ Хара Молат полар тіп, алып кӱчӱннер адаптырлар. Хара Молаттың пиҷезі ахсының сӱді ам даа аралах, арға мойны даа тыығалах, иди тойларға чӧрчедірге, тіп нандырча. Пиҷезі кізі аны тойға ызарға чирде хынмин одыр. Апчах кізі, алып кізі, алтон сӧснең айландырча, иліг сӧснең ибірче. Оолахты тойға апарарға кӱстеп парча прай кӱснең. Кӱн тооза тартысчалар, хара тооза сарысчалар пу ікӧлең. Оолах тізең пір ле чирде табыс-тубыс чох турча. Апсах кізі ах Апсах кізі ах, блин. Че, полыс пиріңер. Апчах кізі, алып кізі. Апчах кізі, алып кізі, алтон сӧснең айландырча, иліг сӧснең ибірче. Оолахты тойға апарарға кӱстеп парча прай кӱснең. Кӱн тооза тартысчалар, хара тооза сарысчалар пу ікӧлең. Оолах тізең пір ле чирде табыс-тубыс чох турча. Апсах кізі, апсах кізі арығ полбаста чоохтан тур нимес. Синнең дее чоохтас полбас. Оолахнаң позынаң чоохтас кӧрим. Тойға сині хығыр килдім. Тойға парарзың ма, оолах? Тіп пірдее пиҷезінзер, пірдее оолахсар кӧр тур алып тӧреен апчах кізі. Оолахтаң тіл ал полбин, алып кізі ам чооғын пирінчедір, ам чоох прасайын салынчадыр. Ибіре па чӧріп ізік асча, айландыра па чӧріп сыға халды. Хыс пала апчах сыххан соонда алтын столға аймах-тамах салча нимес. Че, туңмаҷағым, одыр, азыранаң. Оолах пірдее тапсабин, сар идегін чайа салып, сар азағын, сар холын частанып чадыбысхан. Пиҷезі аны ибіре, иліг сӧснең ибірче, алтон сӧснең айландырча. Оолах тарынып пірдее тапсабинча. Ікі-ӱс кӱн пулут чіли сызып, талай чіли тазып, табыс-тубыс чох одырча. Пиҷезі піліп одырза, пу оолах парбас нимес парғадах, ӧлбес нимес ӧлгедек, тойға парарға чоо сағынчатхан осхас. Туңмаҷағым, ноға иди тарынчазың, тойға парзаң айланмассың, тіп алдап одыр хыс пала. Чидір, я? Алай анаң андар чоохтир. Че парарға сағынчатхан ползаң пар, паза айлан поларзың ма тіп тур. Алып кӱчӱн. Оолах ағаа удур чоохтанча. Парарға даа итсем, атаң чаза хайди парарбын? Пиҷезі ағаа чоохтапча. Хара тасхыллар аразында хара асхырлығ хара пии чӧрче. Хара пии хара хулунҷах тӧріткен. Ол синің мінер адың полар, аны тудып адыл пир. Че, алғыс ползын. Маттап чоохтады, прай кӱзін салды, нандыра алыптығ нымахха кӧмес сых парыбысча, нандыра айлан полча. Тимур, чоохтап пир, хайдағ чирде чирліг полдың, хайда син чуртапчазың? Хайда піди алыптығ нымахты чоохтирға ӱгретчелер? Минің ууҷам. Ууҷаң ӱгретче. А хайда син чуртапчазың? Хайдағ аалдаңзың? Так, мин чуртапчам Азах Сӧӧт аалда. Азах Сӧӧттің. А хайдағ алыптығ нымахтың кизегін толдырдың? Хара аттығ хара молот. А, хара аттығ хара молот. А, че, алғыс ползын. Маттап чоохтадың, морсымнығ иді. Алғыс. Пу ая сабазы сиге, одар. Пістің пӧзік устығ чарғыҷылар прай ниме кӧрчелер. Прай нимелерді сизін одырчалар, прай ниме паалап одырчалар. Аннаңар піс анаң андар узаратчабыс пістің марығны. Амды пістің теске тес читінҷі санға читті, читінҷі араласча сыхча. Изеннер. Изеннер, минің адым Боргоякова Анна Сергеевна. Мин ӱгренчем ӱзінҷі школада Ағбан городта. Чоохтим «Хан арба». Хара таратығ хара хан полтыр, алып хынған ипчезі хара тархах полтыр, алып кізі Хара хан албатхы чонынаң чыл тооза хада полҷаң полтыр. Пірдее кізіні чазағ чӧргіспеҷең, пірдеезін астадып сухтаспаан. Прайзына чис тамахты тиң ӱлеҷең, прай чоны маллығ полтыр. Пірдеезі мин артыхпын тібеҷең. Прайзы хонзымин чуртаптыр Хара ханның чирінде. Хынмас ағаа кізі чох полтыр. Пу часха амыр чуртаан чирге ӱс хулахтар хара тархахтар, хара сағыстығ хара молац ханның чанынаң кірібістір. Алып кізі Хара хан чаға арға чуртар пастырар, аның ипчезі хара тархах 3 частығ оолағас полтыр. Паза 6 ай харнығ халтыр ханның чаа пу чирге читкенде. Хара хан алып кізі хастығ хуяғын хатанған. 40 чылға ӱгребіс кибін кискен. 70 чылға чазыбыс хуяғын кискен. Тим тирин тимненген. Алған ипчезін алты хати охсанысхан. Арай палазын чӧрені пазынған. Арға чуртаң сағырға пасхан, алған ипчезі хара тархах арға чуртаң тасхар ӱдескен. Хара часха харлыр турған, хапах суға хайлыр турған. Че, алғыс ползын. А син кӧрбин чоохтап поларҷыхсың ма аны? Амда тимде нимессің, я? А тігіне микрофонға чоох. Такс. Тус кӧмес. Асхынах полған. Но. Ну, тігі чылға ӱгрен салазың, я? Но. Хайди дее. Мин сахтим. Че, алғыс ползын, одыр. Амды пістің халғанҷы араласчы. Пу алайза піс хығырчабыс Ағбанох городтаң килген араласчы. 22-ҷі школа. Танызарбыс, алай позың чоохтап пирер. Минің адым Сагалакова Нурби. Мин 22-ҷі школаның ӱгренҷізі, 10-ҷы класста. Ӱгренчезің. Ӱгренчем. А ниме син піске пӱӱн чоохтирзың? Хайдағ? Албынҷы алыптығ нымахтың ӱзігі. Че. Чирі пасти пӱдерде полды, чизі тасти тазарда полды. Чир пӧзігі Кирімсін ӧзі парыбысхан турып чададыр. Кирімсіннің алтында хан хара суғ харлап, анда ах чададыр. Харлап аххан хан хара суғның хастада халых албат чон чуртап, хайын ізіп, анда ибірелес чададыр. Улуғ аалның ортызы чирде хан пигнің ах ӧрге ибі анда хоосталып турып чададыр. Ат палғаҷаң алтын чачпада аран чолы ах ой ат анда ибірелеп турып чададыр. Халых чонның ханы пигі Ах ой аттығ Алып Хан анда чуртап парып чададыр. Ах ой аттың хыринда аран чолы хара хула ат анда ибірелес турып чададыр. Аның ээзі, Алып Ханның палазы, хара хула аттығ Хулатай, ікінҷі палазы Алып Ханның, хыстың синіне чит парған. Алтон сӱрмезі арғызына чайылып, илең сӱрмезі иңніне чайыл чӧредір. Ады-солазы Алтын Кӧк. Іди олар чуртап чатханда, иирнің кӱлігі Хулатай адазы кізі Алып Ханға чоохтапча. Ада кізі Алып Хан, алтыма мінген хара хула ат ат синіне чит парған. Чарых позым Хулатай чіли иир синіне чит парған. Чалбах чирнің ӱстӱн айландыр кӧрерҷік. Чарых тигір алтын ибір кӧрерҷік. Чалбах чирнің ӱстӱнде хара хула ат чіли ат тӧреді ни? Чарых позым Хулатай чіли алып кӱлік тӧреді ни? Адазы кізі полған Алып Хан чоохтап сӧлеп одыр. Иркін кинҷем Хулатай, чалбах чирнің ӱстӱнде аттаң артых ат пар, чарых тигір алтында иирнің кӱлік иир пар, хайди улуғ чоохтандың? Хайда мында син чӧрчетсең, ӧкіс чабысты син кӧрзең, ӧзің ачыда чӧргейзең. Ӧкіс хулуны ат ӧскір чӧргейзең. Хамҷы сапты Хулатай. Хара хула ат сиилеп, кибіріп, ӧкіс салды. Адазының чирінде хара хула аттың сағбазы ӱс кӱнге читіре истіліп турадыр. Алғыс. Че, алғыс ползын. Нурбей, чоох пир, алыптығ нымахты ӱгренчеткенде кем сиге полысхан? Мин аны ӱгренчеткенде мағаа минің ӱгретчім хакас тілінің Елена Яковлевна полысхан. Полысхан, я? Я. Иирнің кӱлігі Хулатайдың адазының ады хайди полдачых? Алып Хан. Алып Хан, я. А пиҷе туңмазының, хыс туңмазының ады? Алтын Кӧк. Алтын Кӧк полды. Хайдағ аттығ чӧрчеттічік ол Хулатай? Анда хара, хайди ол? Хара хула. А, хара хула аттығ, я, я, я. Че, алғыс ползын. Ая сабыңар пістің араласчыға. Пістің араласчылар, пістің чырғаҷылар прай ниме паалапчалар, я. Хайди чоохтапчалар, хайдағ синде, хайди узун ма, туртухчалар ба, ол саринаң прай паалапчалар. Амды оларға чарыдыңар чӧптезерге пар килерге. Мының пістің араласчылар тоозыл парча. Аннаңар пістің чырғаҷыларны чӧптезерге полысчабыс. А? Пілбинчем, хайда парарзар. Ырахта чӧрзер. Олар чӧптескен аразында піс пу алайзар «Ӱлгер» ӧменің ырҷызын Тӱлбер Пӧгечені хығырчабыс. Таных тигебек. Тӱлбер Пӧгече улуғ пілістіг, пӱӱнгі кӱнде ырҷы полча, ол кип-чоохтар пістің толдырча. Таных тирге кирек, Тӱлбер Пӧгече пістің алыптығ нымах марығының чиңісчізі, гран-при алған. Аннаңар ая сабызарға кирек андағ кізее. Пістің аарлығ, пістің марығ араласчылары, ол сірерге чоохтап пирер пӱӱнгі кӱнде хайди толдырарға кирек, чарир сурап аларға, таныс поларға, анаң ол позы чоохтап пирер. Хайди ол мындағ пӧзік синге читкен, хайди ол толдырча, хайди ӱгренче. Сурығлар пар полза, сурығлар пиріңер, прай чарыда чоохтап пирер. Анаң соонаң ӱгредігліг, хайди чоохтаза, мастер-класс тадарнаң хайди тізерге. Ия, мында ӱгредігліг саризы пар, харағлығ, узун кӧзітче. Ну, піліп алдар, я. Анзын мин аны тілбес полза, сірерге хайди чоохтап пирем, мастер-класс хайди даа ниме тізе. Аннаңар, аарлығ арғыстар, ая сабыңар, Тӱлбер Пӧгече. Турым тастаңар, кӧмес. Амох микрофон. А, ол, амох. Ол ниме читкен аразында кӧмес чоохтап пирерге сағынчам. Пӱӱнгі кӱнде уғаа ӧріністіг алыптығ нымах, ниме читкенде мин позым ӱгренгем алыптығ нымах. Нимезіне махтабызарға сағынчам, олғаннар хаҷан алыптығ нымахтаң сых парысхан, нандыра айлан полған, ол уғаа махтағлығ. Сынап чоохтаза, уғаа сидік туртух парза, нандыра айлан поларға. Аннаңар пӱӱн пістің андағ кӧзідімнер полғаннар, ол уғаа чахсы, ол алыптығ нымахтың изерізін пілчеткені таныхтапча. Аннаңар тимдезің, я? Аннаңар анда мин сӧс пирчем пістің абахай ырҷыбысха. Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, аарлығ олғаннар. Мин сірерді алғыстапчам мындағ чоон марығға килген ӱчӱн, араласхан ӱчӱн. Кӧмес чоохтап пирем алыптығ нымахтаңар. Сірер хайди пілчезер, алыптығ нымах ол тадарларның, я, ну, піс тадар чон, хайди тирге, орыстаң чоохтаза, ӧӧн ол жанр полча, я. Мының алнында же телевизорлар, интернет, телефон чох полҷаң, я. Аннаңар хараазын, хараа тооза алыптығ нымах ысчаңнар хайҷылар пістің. Алыптығ нымах ол пірее 30 стихотворный тысяч строкха читчең. Пістің, хайди тирге, ол иң, хайди тирге, известный, орыстаң чоохтаза, я, ол андағ нымахтар хайдағ: Алтын Арығ, Ай Хуҷын. Алтын Арығ ол где-то 8000 стихотворный строк примерно, я. Хайди, если аны саназа, ол нинҷе-де харааға читче аны ызарға. Пістің устағҷыбыс Айчарых Сайын, ол пӱӱн асхан пу марығда, я. Ол пу тоғысты апарча, ну, сағынған, наверное, мының алнында, нинҷе чыл пілбинчем, ну, піс 16 чылдаң сығара пу тоғысты апарчабыс, алыптығ нымахтар, хайди тирге, ну, хатап чонға айландыр пирерге. Полчалар аймах пасха алыптығ нымахтар. Піреезі апарча чазағ нымах, я, пӱӱн кӧп чазағ нымах олғаннар апарғаннар, ол тиріг чох. Ол ағылы чоохтаза, кемдер-де апарча тиріглердең хада. Конечно, пістің, хайди тирге, центральный тиріг тирге чарир, ол чатхан. Мының алнында хайҷылар чатханнаң апар турҷаңнар, я. Пістің уғаа пӧзік мындағ хайҷылар, Пётр Васильевич Курбижеков, Семён Прокопьевич Кадышев, олар уғаа чахсы ойнаҷаңнар чатханнаң. Піреезі апарча кӧңір хомыстаң, мин апарчам ағас хомыстаң. Алыптығ нымах. Мин толдырчам «Тасха матыр» кип-чоохты. Аны ысчаң Пётр Васильевич Курбижековтың кічіг туңмазы Анна Васильевна Курбижекова. И мин сірерге халғанҷы чардығын ыс пирем аның. Сірернің пірее сурығлар пар полза, пиріңер сурығлар. Чох полза. А чоохтап пиріңер, чазағ алыптығ нымахты хайдағ оңдайнаң ызылҷаң? Ну, пістің алыптығ нымахты, чазағ алыптығ нымахты, вообще, чазағ нымахты ысчаңнар аңҷылар. Хаҷан олар тайғазар, тайғалап чӧрчелер аңнирға. Оларға же, оларның и так анда нимелер толдыра, тиріглер апарҷаң оңдай чоғыл. Аннаңар олаңай олар ысчаңнар чазағ нымах. Ондағы чоохтаң чарир полған пірее саңыростаң и туйғахтардаң полызарға пасха. Вот, андағ оңдайнаң полҷаң. Паза сурығлар пар ба? Чоғыл? Ну ладно. Мин сірерге андағ даа ыс пирем «Тасха матырдың» халғанҷы ӱзігін, Анна Васильевна Курбижекова аны ысчаң. Мында матап тӱс парча, мында ізігні айланыңар, пу тиріглер прай, хайди тирге. Тире пу тӱс парча табырах. тиген, Илбізік Мадырға тарынарға маң чох поған, Адай табан, Іт табан. Ікінҷі харамны тизіп пазыбысхан полза, саханаң тур киліп, хабызыбызарҷахпын. Тіріге чіп саларҷахпын. От хазып, тайнап-тайнап, харағына чапсырып чӧр сыххан. Кӧллеп пахчатхан ким суға читті. Аттаң чазағ кире сегірібісті. Чар хазына читпеен, суғ алтына кіріп, пазох сых киліп, чарға сых киген. Орчых тасха читіп, постай арығ анда сӧлеен. Постай арығ сурығлап алған. Харах чазын хан идіп, харах суун пус позыдыбысхан. Арчых таста алып кӱлӱк пірдее халбады. Арчалғыс Ӧлбіҷең матыр. Ол даа пір харахтығ пол парды. Постай арығ кӧрініп паған, палазы хызыҷах пол паған, ат тимнеп, Постай арығ чӧрібіскен. Ӧлбізек сіт чиріне кӧзіп пирген, чаласхан чирлеріне читіп, Ӱҷең пигні таппаған. Постай арығ чырған турадыр. Изебі чохтар кӧп хаған, пӧгімі чохтар кӧп хаған. Анда орлап сыхтабысхан. Тасха матырның ӧлген сӧӧгін чадап тапхан. Уғаа сурығ Тасха матыр тіріг полар ба тіп сағынған. Тасха матырның оғылының аралары ырах нимес поған. Сап оғылы Ӱҷең пигні арта тӱс партыр. Чорба тӧбін чорат париза, чобалбин чоратчаң ах халтар. Чобалларың кӧп халды, ноға турбадың, Ӱҷең пиг? Ким тӧбін ирт париза, киң тӧбін чоратчаң кӧк халтар. Кинеглеглерің кӧп халды, ноға кӧрбедің, Ӱҷең пиг? чирім, ол чуртына ибіріп нанарға чӧрербін. Улуғ алғыс. Олғаннар, пӱӱн піс сірернең хада хакас кӧг тиріглерінең танызарбыстыр. Мына пу чатхан, ол алты, читі, тоғыс паза 12 хыллығ полча. Анаң піди ойнапчалар. Че, кем ойнап кӧрер? Че, Саяна. А мына пу хомыс, мында ікі ле хыл. Анаң піди ойнапчалар. Че, олғаннар, кем ойнап кӧрер? Кем иди ойнапча, кем иди тутча? Эй! Хыйғаҷах, Настя. Пар одыр орныңзар. Паза пістің чонның пар тиріг, кӧг тиріг адалча тӱӱр. Ол ноо мағаа тӧӧй, барабанға ла тӧӧй, я, олғаннар. Анаң піди ойнапчалар. Минің дее барабан пар, мин анаң артых паза тың прайзын ойнапчам. Че, сых андағ даа, Дамир, кӧзіт пир, хайди ойнирға кирек. Мына сағаа тӱӱр, син тӱӱрде ойнирзың. А мин хомыстаң ойнирым. Чарир ба? Че, чарир. Тохта, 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 Дамир. Сағаа, я, Леонид Иванаевха читіре, ам даа арах. А ол минің дее тың сапча ба? Изеннер, аарлығ ӱгренҷілерім. Чалахай кӱннең одырыбызыңар. Кичее мин Пӱӱнгі тоғыс пирдім сірерге Михаил Юрьевич Кильчичаковтың «Ікі кинек» кибелізін ӱгрен килерге. Кем тимде? Ӱгренмеезер бе? Че андағда журналдаң. Че, кем чоохтап пирер? Казанаева София. Татьяна Фёдоровна, а мин ікі кӱн ағырғам. Аннаңар мин ӱгренмеем. Че, одыр, София. Ӱгрен килерзің, ам килчеткен урокта чоохтап пирерзің. Исчебіс, Кыржинакова Яна. Татьяна Фёдоровна, а ол кибелістіг страница чоғыл, мин аны фотографировать полып алғам. Тігі урокка хайди дее ӱгренгем. Хомай, алынҷа ӱгренерге кирек полған. Че, одыр. Амох кӧрербіс. Костачаков Дамир. Ӱгренгензің бе? Татьяна Фёдоровна, мин пу кибелісті чахсы ӱгренмеем. Че ӱгренгем. Че, чахсы андағда. Сых досказар. Татьяна Фёдоровна, минің хакас литературазы иң хынған предмет полча. Че, анзын піс пілчебіс. Физика, химия, физкультура. Че, кибелізін чоохта. Алай ӱгренмедің ме? Ӱгренгем, ӱгренгем, Татьяна Фёдоровна. Че? Михаил Еремеевич Кильчичаков, «Ікі кинек». «Ікі кинек», Михаил Еремеевич Кильчичаков. Михаил Еремеевич Кильчичаковтың. Михаил Еремеевич Кильчичаков 1919 чылда тӧреен. Россияда. А, чох, чох, чох. Хакасияда. Ол туста мында революция полған. Чиит палаларнаң хада іҷелерні тоғысха исчеңнер. Піс осхас палаларды хой хадарғаннар. А сірер кибеліс «Ікі кинек» ӱгрен салбинчазар. Прай ниме сірерге пирен пирілче. Че, че, тандыра ба, кибелізің чоохта. А, кибеліс. А мин сағам Михаил Еремеевич Кильчичаковтың чоохтап пирерге. Михаил Еремеевич Кильчичаковтаңар соонаң чоохтирбын. Ам чоохтап пир кибеліс. Ікі кинек кибелізін ӱгренмезің, арса ікі турғысчаң. Ӱгренгем, ӱгренгем. Че, исчем. Пӱӱрге хаптырған, хаптырған пӱӱрге пуға. А, чох, чох, чох. Хулан осхас. Эх, саң сығдыра парыбысты. Ам хайди полҷаң? Мин пу кибелісті писке ӱгрен салғам. Я, че, аарлығ ӱгренҷілерім. Сірер иди хакас литература урогына хынчатхан ӱчӱн, я? Ікінҷі урогы пістің орыс литературазы. Аның орнына хакас литературазы полар. Сірерге оңдай пирілче Михаил Еремеевич Кильчичаковтың «Ікі кинек» кибелізін чахсы толдыразынаң чоохтап пирерге. Ну, Михаил Еремеевич, ну, сильный поэт. Аарлығ пістің хайди тың истілче, я, аарлабыстың аалҷылар, пістің паза араласчылар, пістің мында кізілер марығға килчеткеннең килчелер, тоозылбинчалар, пістің пӱӱн мында килгеннер хайзы-хайзы ыраххы чирдең кізілер дее. Аннаңар піс хығырчабыс пеер араласчыны, че сых пеер, танызаң, ирт пеер. Аймахтаң чыылған аалҷыларға аарлығ изенім читірчем. Тӧӧ чирінің Индіркі Тӧӧ аалда чуртағбын. Хобый родының Боргояковтар сӧбірезінің ӧткін хызы Аселия полчам. Амды Боргояков Павел Тимофеевичтің «Ай-Мічікнең Кӱн-Мічік» алыптығ нымахтың ӱзӱгін истіп алыңар. Ах тасхылның тӧзі чирде, ах талайның хазы чирде чирлеп чуртаптырлар Ай-Мічікнең Кӱн-Мічік. Ах чазы малы таран полтыр ол ікі алыптың. Аҷазы Кӱн-Мічік полтыр, туңмазы Ай-Мічік полтыр. Кізі албан чииттер полтыр. Ай-Мічік, кічіг харындазы, улуғ харындазына чоох чоохтапча. Син, Кӱн-Мічік харындас, мында чурта, мағат хадар, мин чорыхха парарға, чаа кірбезін пу чуртха мин айланғанҷа. Кӱн-Мічік чаратча: «Одырам, одырам», — тидір. Тимтирін тимнеп, тоозы нимезін хатанып, алып одырҷаң алтын сіреге одырды пазох. Тылас хабар пазох чоохтап одыр Кӱн-Мічік аҷазына: «Ырах чирге чол парчам. Кӧп сын асчадыр, кӧп чулат кисчедір, ах ой ады полза, чолға сыылапчадыр, ардап позы полза, ах ой атха сыылапчадыр. Алып кізі полза, сасхан тӱспес сарығ чазыларға урунчадыр, айна кірбес сарығ чирлерге урунчадыр. Ах ой аттың ахсын тохтада тартхан, чайбаңны да чыртыра пастырған, чайыңны да чайылдыра пастырған. Арғалығ сынға сығара салып, ах торғызын сығар киліп, хара хулах чысчадыр, арғы-пеер кізін харапчадыр. Иди кӧріп сынап чатса, хара таллар аразында ӱс хулахтығ хыр хозан ар-пеер сегіріп чӧрче. Ай-Мічік хабырғадаң ох чаа сығара тартхан, табылғадаң иткен соғған сығарған, сахынаң кил маттап кӧріп, позы даа пеер килген. Иди кӧрчетсе, сыр чімезін позыдып, ӱс хулахтың хулағына тип, ӱзі тартыл халтыр. Хыр хозан полза, ар-пеер сегірген, хай парған, хай кірген, кӧр таппин халған. «Адаңнаң кил, ачы, хайди чазы атым?» — тіп чоохтан турғанда, хай-хай чирде кізі сарнапча. Алып кізее, Ай-Мічік, ай хара уйғу пирбессім, чарым хара чадығ пирбессім. Сасхан полып идіңні минӧк салдим, хусхан полып ікі харағыңны минӧк сура хахлирбын. Алып Ай-Мічік аның хыҷанғанына тарынып зе пирді. Алып Ай-Мічік полза, ах ой аттың хатығ хамҷызын сапчадыр, хатығ ахсын сілгепчедір. Ах ой ат кил чӱгӱр сыххан нимес пе, паяғы хыр хозан полбиндыр, кізі полған полтыр. Кізі полған ах ой ат хыр хозанның соонаң чӱгӱр сыхты. Чир ӱстӱн полза, читі айландыра сӱрче. Ай алтын полза, алты айландыра сӱрче. Арғалығ сынға сығара салып, ах торғызын сығар киліп, хара хулах чысчадыр. Арғы-пеер кізін харапчадыр. Иди харап турза, хара ӧргеннің хыринда хара сарчын турча. Хара сарчында хара ат палғал парған турча. Алып Ай-Мічік ачығ хыйғызын тӧгедір. Сӱріс чӧрген хыр хозанымны ағыл пирбезең, арығ тыныңа чидерем. Иди хыйғы салғанда, Ас полды, ӱр полды, анҷа даа хара алып сығара салды. Азыр холдаң тудып ағыл пирбессім, тіпче. Алып ползаң, алыс кӧрербіс, кӱстіг ползаң, кӱрес кӧрербіс. Пірдең пірге тісче ползалар, чӱстең чӱске тігірістілер. Алып Аймачых оң холын чыхчы тартхан, хара алыпты оңнахха салып, хара чирге тӱзіре сапхан. Ол алып тур киліп, Аймачыхты оң холынаң сапхан. Чыға пастаң хабыза тӱскеннер, чарын пастаң тепскеннер. Чарап тудыс полбин чарым кӱнге читчелер, иптеп тудыс полбин ікі кӱнге читчелер. Пас орта сапчалар, пары тірі тепчелер, читі кӱнге читіре чилібісчелер, чир-томға тигбинчелер. Алып Аймачых хара алыпты аяс тигірге ӧрде тутхан, айландыр киліп тӱзірген. Пилін пис чирдең, арғызын алты чирдең чо тепкен алыпты. Хара алып полза, ілбен позы іл халды, парбан позы пар халды. Тохта, пахай. Танызаң. Син піске чоохтап пирдің, хайдағ чирдең килген, а хайдағ школада піліс алчазың, хайдағ класста ӱгренчезің, анзын піске сірк пир. Мин килгем Индіркі Тӧӧдегі школанаң, ӱгренчем анда сигізінҷі класста. Алыптығ нымахты сағаа кем ӱгренерге полысча? Мағаа алыптығ нымахты ӱгренерге полысча Индіркі Тӧӧдегі ДК-ның хоос устағҷызы Боргоякова Ирина Михайловна. Че, алғыс ползын. Че, Боргояковтарның абахай хыстарын Аяс абазынаң удурлап. Ниме, че, алғыс. Алай хосчаң ниме пар ба? Чоғыл ба? Че, алғыс ползын, че, ирт. Одырарға. Че, аарлығ арғыстар, амды пістің прай араласчылар, мин ізенчем, я? Паза кізі халбаан. Амды чарадаңар сӧс пирерге пістің улуғ чарғыҷыларға, улуғ аттығ, сын кӧрістіг. Че, абахайлар. Анаң андар чӧптезерге парчалар. Мындағ чарғыҷы хоза чӧптезерге парчалар, аннаңар, аарлығ араласчылар, таныхтирға сағынчабыс, пӱӱн мында араласхан палаларның пірдеезі сыйых чоохтанмас, прайзына орыннар пирілчелер, я, аннаңар пістің Индіркі Тӧӧ школанаң килген, хайди матлама чоохтады алыптығ нымахты, я, анзын хоза сыйых хайди дее табарбыс, я, и чарғыҷыларның ам ол орынны пир, анзын прай читірербіс, я. Мин чоохтирға сағынчам, пу алыптығ нымахты хобыры чоохтирға ӱгренген пістің ӱгренҷілер, оларны тимнеен ӱгретчілер прайзы уғаа чахсы тоғынғаннар. Аннаңар кӧңнібіс кӧдірілче, аннаңар тимненіңер, пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орыннарны алар кізілерні амды чардирбыс. Кӧмес мында чӧптезек хазыр арах парча, аннаңар. Че андағ даа полза, пістің чарғыҷылар тимделер, амох олар постарының чарлағларын искір пирерлер. Аннаңар мин пу алайзар хығырчам пістің чарғыҷыларны, чарғыҷыларның кнезін Сибдей Том. Прай палалар турғызыл пар, да? Я, піс мында чоохтадым, пу хызыҷахтың чізе урайлап салғанда, и піс мында правильно пӧк салғабыс, и мында Нина Семёновна піске мында чарлапча. Ағаа алынҷа ӧнетін мындағ алынҷа сыйых полар, идӧк сӧстер. Правильно пӧк парған, и фондтаң ахчазар санал парған чізе. Ам піди пӱкӱл алза, прай пілдістіг, мында мин прай позымның сағызымны чоохтапчам, ол минің сағызым, ана чарғыҷылар постарының мында кӧңнілерін чоохтирлар. Мин основном чоохтаза, чӱрегім толча мындағ нимеге чізе. И ӱгретчілерні алғыстабызарым килче, прайларын, кем мында палаларны пеер араластырып чізе, пу нимеге тартчалар, алыптығ нымах оңдайына, хайдағ даа полза, пістің хакас чонның, пістің чонның иң тӧстігліг, иң аарлығ ниме, ол алыптығ нымахтар. И алыптығ нымахтарны Піди мындағ даа оңдайнаң полза, піс хайди-да удур-тӧдір чоохтазызып, я, тарадызып, палалар хоостыра, палалар хоостыра мин дее ӱгренчем, кӧп нимелерді мин исчем, тыңнапчам, хайди олар чоохтапчалар, анаң хайдағ-да сюжеттер, хайдағ-да киректерді, пу даа кізі кӧп нимеге ӱгренче, сынап чоохтаза, мин ӱгренчем олардаң, палалардаң ӱгренчем. Идӧк, ниме, палалар ла улуғлардаң ӱгренминчелер. И пілістіг, мин прай палаларды мында прайзы хакас тілін пілче бе, пілбинче, пір тиңде бе, чох па, мин пілбинчем, че андағ даа полза, палалар уғаа прайзы хыйғаҷахтар, кем мындалар. Ноға прайзы хыйғаҷахтар, кем мында. Олар постарының пу нимеге ынапчатханнары, я, итпес кізі хаҷан даа пірдее нимені итпес, хайди даа кӱстезең, ол итпес. А мында палалар хайдағ даа полза, хайди даа ынапчалар, хайди даа сілер оларды ӱгретчелер, оларды чӧптеп алчалар, хайди даа араластырып алчалар, іҷе-пабалары хайди даа ол нимелердең хапчалар зе. Ол уғаа мағат, и пістің, кӧріңер, залда кізі кӧп, ол саринаң зе. Мында залға толдыра кізі, и пу алыптығ нымахтың оңдайынаңар хайди даа чоохтанчатханы, я, піди ол мағаа матлама ниме тіп мин санапчам, ол уғаа чахсы ниме. Мында Кӱчен Ай Чарых пістің ойнаан, пастапчатханда зе, ол мындағ сағыс чоохтаан, пілбинчем, сілер аны искезер бе, чох па, алынҷа ӱгредігліг мындағ предмет полған полза, школаға ӱнетін киріп, аны Министерство образования пастыра, я, чарлап, ахча тӧлеп чізе, андағ алынҷа предметті пір класстаң сығара 11 классха читіре ӱгренген полза, школаға кирген полза, мин санапчам, ол хандыра ниме поларҷых, ноға хандыра ниме поларҷых. Кӧріңер, чир ӱстӱнде пу культураларны алза чізе, полған на чон позының килкім нимелерінең поғдархапча. Кӧрімге алза, пу чир ӱстӱндегі килкім киртіністерні алза, ну, типче Коран хоостыра, я, кізілер Коранны ӱгрен салчалар, кӧрбин чоохтапчалар. Библия киртінізінің кізілері чізе, олар Библияны ӱгренчелер, кӧрбин чоохтапчалар, аны олар поғдархапчалар ол піліске чізе. Пістің тадар чонның андағ матлама пірдее тӧбін турып нимес, а оларның ох синінҷе, улуғ кинделер синінде турчатхан ол пістің алыптығ нымахтар. Ол андағ ох пай ниме, андағ ох палғастығ ниме, толдыра ниме. И мин санапчам, аны піди пастағы класстаң сығара 11 классха читіре ӱгреніп, анаң андар пілістіг университеттерде тиліп, я, сыбыра чонға кир полған полза, мында, анда та, хайди тізең, пістің чон хойбаң-хайбаң аар-пеер полбас, ол пілче хайдағ аны тӧстеглері, сын тӧстеглері, я. Ол пілче ниме поғдархирға, хайди поғдархирға, матлама нимезі хандыра поларҷых. Ол прай хандыра нимелер. Ам пӱӱнгі араласчыларның санға алза, мында мин таныхтирҷым ікі мындағ килкім, ну, номинация, орыстап чоохтирға чарир, чӧрім чізе. Чатханнаң ойнаан пір хызыҷах, чатханнаң пір ле хызыҷах ойнаан, а пасхалары прай чазағ нымах чоохтааннар. Чазағ нымах ол хаҷан чатханнаң ойнабин чізе. Пір саринаң чатханнаң ойнап, нымах чоохтаҷаң, ол андағ ох танығлығ ниме, мин санапчам, аны хайди-да, мин сағынчам, арса ікі пӧлік идерге кирек полар, соонаң чізе чатхан салып парчатханнары паза чазағ нымах чоохтапчатханнары. Мин санапчам, оларды алынҷа паалирға кирек. Ол сала пасхарах нимелер. Хомыс хоостыра чарир алыптығ нымахтарны саларға, я. И, конечно, иди ниме тізе пістің, минің, ну, прай палалар кӧңніме кірген хайзы саринаң, вот сынап чоохтапчам, олар кӧрбин чоохтирға ӱгренгеннері, ол иң сидік ниме. Мин позым даа позымның кибелістерімні кӧрбин чоохтап полбинчам, я, хығырарға кирек. А олар кӧрбин чоохтапчалар, ол хандыра ниме, ол кізі мизін алтырчатхан ниме, ол мында кізі сағызын алтырчатхан, ол мағат ниме. Аннаңар даа прай палалар, кем араласхан, кӧрбин чоохтапчатхан. Даже если хайда-да тортых сӧстер анда-мында, я, андағ даа полза, ол хандыра ниме. Кӧрбин чоохтаан, ол хандыра ниме. Ну, алғыс ползын прайзына, мында минің анаң даа чоохтанҷаң нимелер пар, я, ачырғаҷылар. Евгения Семёновна, пример. Чоохтанарзар ба? Піс ам мында, я, Нина Семёновна, ниме, ағылызар сыйыхтар, я, піс мындаң пир одырыбыс. Сибдей Том, сурынчам сірерге парбасха. Ниме, сыйыхтар читір пирерге. Пастағызы пістің кӧрім, пастағы марығ ол полған ырахтаң, алай дистанционное участие. Аның ӱчӱн сыйыхтарны пістің чарғы кнезі сыйлар. Ӱзінҷі орын ӱчӱн диплом паза сертификат. Азынада чоохтирға итчем, пірдеезі хомзынмас, палаларның аразында пӱӱн араласхан палаларның пірдеезі ахча чох мынаң парбас, прайзы ахчалығ парыбызар. Че ӱзінҷі орын Ағбандағы 24-ҷі ортымах тиксі ӱгредігліг школа пирче. Мында сертификат. Адын адим ме, санын? Санын адим ме? 3000 салковай, сертификат ДНС пазылығ. 24-ҷі школаға. Пу школаға пирче. сыйыхтар школаға парча. Ам ікінҷі сыйых, ікінҷі орын Катановтың адынаң Хакас национальный гимназия-интернатха пирілче. Ікінҷі орын, сертификат, 5000 салковай. Гимназия, Хакас гимназиязы. Пастағы орын ӱчӱн. Пастағы орын Кильчичаков адынаң Ӱс Чулдағы ортымах тиксі ӱгредігліг школа пирче. Ахча саны 7000. Амды пістің парча наа кӧрім, пӱӱнгі кӧрім ол хоос сӧс. Так, амды араласчылар, я? Я. Ӱзінҷі орын хоос сӧс номинацияда пирілче Арыштаев Тимурға, Азах Сӧӧктіг школаның ӱгренҷізіне. 5000 салковай. Ӱзінҷі орын пирілче хоос сӧс номинацияда Боргоякова Анна, Ағбандағы ӱзінҷі ортымах тиксі ӱгредігліг школаның ӱгренҷізіне, сертификат, 5000 салковай. Ӱзінҷі орын хоос сӧс номинацияда пирілче Канзычакова Ксения, Ағбандағы ӱзінҷі ортымах тиксі ӱгредігліг школаның ӱгренҷізіне. 5000 салковай. Хоос сӧс номинацияда ӱзінҷі орын Асочакова Диана, Катановтың адынаң Хакас национальный гимназия ӱгренҷізіне. 5000 салковай. Амды ікінҷі орын хоос сӧс номинацияда пирілче Таданов Леонидке, Ағбандағы 24-ҷі ортымах тиксі ӱгредігліг школаның ӱгренҷізіне. 7000 салковай. Ікінҷі орын пирілче хоос сӧс номинацияда Сагалакова Нурбиге, Ағбандағы 22-ҷі ортымах тиксі ӱгредіг школаның ӱгренҷізіне. 7000 салковай. Хоос сӧс номинацияда ікінҷі орын пирілче Боргояков Тагирге, Кильчичаков адынаң Ӱс Чулдағы ортымах школаның ӱгренҷізіне. 7000 салковай. Че ам халғанҷызы. Хоос сӧс номинацияда пастағы орын, паза чоғыл, Котюбеева Екатерина, Хызылчардағы Хызыл Харасуғдағы ӧӧн тиксі ӱгредіг школа ӱгренҷізіне. пирче 10 000 салковай. Пістің иң кічіг араласчы тіп сизінчем, я, пис класстағы ӱгренҷі. Че прайларына алғыс ползын. Нина Семёновна, арса пірдеңе чоохтанарзар. Алғыс ползын прай чарғыҷыларға чахсы тоғыс ӱчӱн. Амды чарадыңар пу алайза хығырыбызарға «Ине тілі» халых пірігізінің устағҷызын, кнезін, Хакасиядағы наука-істезіглік институттың устағҷызын Нина Семёновна Майнагашеваны. Аарлығ пістің пу «Ине тілі» алыптығ нымах 2023 марығның араласчылары. Амды чарадыңар піске пу марығны тимнепчеткен, марығны республика синінде иртірерге полысчатхан пістің аарлығ ӱгретчілерібіске алғыс сӧстерін читірерге, паза оларға ідӧк улуғ нимес сыйыхтар читірерге. Таныхтирға кирек, пӱӱнгі кӱнде прайзы пілчелер, я, хакас тіліне ӱгредеріне ол улуғ тоғыс. Улуғ тоғыста парча пістің ӱгретчілер. Аннаңар пістің оларға ізенізібіс пар. Хакас тілі таңда чуртир, пістің олғаннар чоохтазарлар, я, и паза школада хайди дее пістің ӱгренҷілер хығырарға, пазарға, паза чоохтанарға ӱгреніп ал турарлар. Амды чарадыңар пістің ӱгретчілерге сыйыхтар читірерге. Мында пістің алғыстас пічі Ағбандағы ӱзінҷі изеріс ортымах школаның ӱгретчілеріне Куломаева Виктория Васильевна, Шалгинова Анжела Леонидовна паза Майнагашева Мария Сергеевна, ӱзінҷі школадағы. Паза таныхтирға кирек, мында ідӧк оларға полғаннаң сыйых. И паза пістің улуғ алғызыбыс. Мының мындары, мының ох артых тимненіңер, мындағ ох марығларда аралазыңар, паза удаа кил турыңар институтсар, паза хайдағ-да консультациялар кирек полза, піс хаҷан даа тимдезібіс. А диплом Пістің мында Ағбандағы 22 изеріс ортымах тиксі ӱгредіг школаның ӱгретчізіне Тюкпекова Елена Яковлевна. Пістің ещё 22 школа, ещё диплом пар, Наталья Сергеевна. Паза «Ине тілі» 2022 чылда улуғ проект иткен, хакас тілін сӧбіреде ӱгренчебіс, прай сӧбіренең хада ӱгренчебіс. 22 школаның ӱгренҷілері, сірер пӱӱн кӧрген улуғ нимес мындағ кӱлкістіг хысхаҷах фильмнерде сурынғаннар. Піс оларны сыйыхтирға пірдее тут полбин, хығыр полбин, пӱӱн мындағ аарластығ пічігібісті читірчебіс оларға школаға. Аха. Ағбандағы 24-ҷі изеріс ортымах тиксі ӱгредіг школаның ӱгретчізіне Улугбашева Олеся Илларионовна, Аскаракова Лариса Владимировна, алғызыбыс читірчебіс. И паза халды пістің Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас национальный гимназияның ӱгретчілеріне Казанаева Татьяна Фёдоровна, Акштаева Римма Владимировна. Оларның прай пір чоон пакет. Паза 2022 чылда піс проект иткенде, пістің Хакас национальный гимназияның ӱгренҷізі Бурнакова Анастасия ам даа сыйығын албаан, ағаа идӧк диплом читір полбин, и паза ДНС-тің ағаа сертификаты идӧк пирілче. Татьяна Фёдоровна, читірзер. Пістің Азах Сӧӧктегі 11 изер ӧӧн школаның ӱгретчізіне Ботина Людмила Николаевна алғыстас пічиин читірчебіс. Спиринская школа, я. Кильчичаковтың адынаң 3 чолдағы ортымах тиксі ӱгредіг школаның ӱгретчізіне Тюмерекова Татьяна Тимофеевна. Чыл санын ӱгренҷілерні тимнеп килчеткен, аннаңар улуғ алғызыбыс читірчебіс, Татьяна Тимофеевна. Так, пістің матлама хакас тілінең чоохтанчатхан аалҷағыбыс пар, пістің, я, Хызыл Харасуғдағы школадың ӱгретчізіне Сагалакова Ольга Петровна паза Александрова Лариса Петровна. Прайзына улуғ алғыс ползын ӱгренҷілерге, ӱгретчілерге, іҷе-пабаларға, кем хакас тілін пиктеп парчатхан, паза алыптығ нымахты хығырарға, ӱгренерге палаларны кӧніктірчеткен пістің улузыбысха. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде Індіркі Тӧӧ школаның ӱгренҷізіне Боргоякова Аселя, ол пістің чыл санын араласчатхан кізібіске, аның ідӧк пістің ӱнетін сыйығыбысты читірербіс пу кӱннерде. Аннаңар просынчабыс, Аселя, че сині ідӧк пістің прай араласчыларда чіли улуғ сыйых сахтапча. Килген ӱчӱн улуғ алғыс прайзына. Амды прайзын хада сомға сурынарға хығырчабыс. Амох тохтаңар. Мында сӧс суранча пістің чарғычыларның кнезі Сибдей Том, иртіңер. Позының сағызын читіре читірерге кирек. Мында пір кӧмес мындағ читіре итчең нимеҷек, тоғызах чоохтап пирем. Конкурста араласчатхан кізілерге, чізе ӱгретчілерге, кӧріңер, ағаа хайда даа салыңар. Сірер хаҷан кӧріглерді, мин кӧріглерді адапчам видео, кӧріглерді тимнеп аны суурчатсар чізе, хайди даа кӱстеніңер идерге монтаж теен нимені. Вот ол, и ол хайығ салылча, хаҷан піс паалапчатсабыс чізе, ол кӧрінче. Кӧріңер, сірер алчазар телефонны чізе, кӧрімге алза суурыпсар, я, пір ле кадрдаң прай мероприятиені. Алай итчелер монтаж кізілер, я. Монтаж хайығ артых кӧрінче, и ол артых паалал парча. Хотя материаллар хоостыра кӧрзе чізе, арса сірернің хандыр материал прай тимнеп салғаннар, прай палалар чахсы ниме итчелер че. Че пір ле кадрдаң суур салзар, ол уже кізі чӱрегін хаппинча. Ағаа хайығ хайди даа салыңар, ӱгретчілер. Ол нимеге. Табылыңар палаларды, кемнер телефоннарда айғасча, кем монтаж ит полча, кадр, кадровка теен нимені кӧріңер. 3-5 секунда, 7 секундадаң артых сӱ тартпаңар кадрларды, нимедегі. Крупный, аны чағынғы, ыраххы, килкім, крупный, хайди тигі, средний, дальний план теен нимелерді. Ағаа, ниме, хайығ хайди даа саларға кирек. Монтажха хайығ салыңар. Потому что ол видеоконкурс. Ол пу ла хайди сірер чоохтапчатхан нимес, анда кӧріг ещё, ол идӧк хайығ алча. Аннаңар ағаа ӱнетін ещё кӧмес ӱгренерге, таны чоохтирға иткем. Че, алғыс ползын. Че, алғыс ползын. Мының аарлығ аалҷылар, кӧрігҷілер, араласчылар, пістің «Ине тілі» марығ тоозылча. Че прайзы таразар алнында мин хығырчам сомға сурынып аларға. Прай ӧменең, прайзы хада, прайзы пір кӱснең сомға сурынарға. Дипломнар хада, сыйыхтар хада. Пеер иртіңер.